Pasar Loak, karena kuliah. Ada itu kan kuliah. Iya aja, ke kampus maksudnya. Ada. Tuh, siapa sana tuh? Iya aja. Nih, mau jak samperin ya. Ayo, ayo. Mas. Eh, Intan, Déwa. Loh, si Ujang ini. Ngajak angkot no, bising pun ke angkot kan daftar kuliah di Unsa. Di Unsa ya? Oh. Bisa deh. Oh, yang ini, Mas, ya? Ayo, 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 ayo. Ini aja apa ya? Ayo. Kar kija né jak telu? Ayan kar kija né? Raga kar kuliah di Uniksa. Kar ngalih jurusan Pendidikan Bahasa Bali. Ah, ditu ada beasiswa PPA, bidik misi, ajak rektor. Tur peluang kerjané masih liu gati yén masuk di Uniksa. Seken tuh. Seken. Nah, men kéto mai milu kan dah. Ini, bareng-bareng. Rame-rame, yuk.